Avel in hiche YouTube a hin nabonchauvin kahin lemkit uvin ahi. Sopite ho, tuni a hi kahinkho a kipaman kamu kidang tah khat kahin vetsah nom uvin. Hiche chu ahile hiche jonglha boh khat hi ahin. Ipi jeh a hiche jonglha boh khat kipaman kamu hi kidang ham ti chu kahin sei ding hi ahi. Nikhat ni chun kaloinu toh bazar a kache lhon a ahile, kei dukan khat na chun ka um in, aman me gacho va inge atin, me cho a che a ahile, bazar a tou eimi nupi ho khat chun akouvin kaloinu, hung te, hung te boinu, kipa thu kaseina ding khat aum e atin, aman jong, ipi hi jong he nu ati a ahile, naloipa in YouTube abol a, hiche a Pathen thuseina anei a, midang ho tilkhouna anei ho thu kana ngai in, chule la ho jong kana ngai jin, kakipah mong mong jeng a, adehset in tunaicha a, sochatna hinna thupha vah kiti la asah chu kana ngai in, kathanop dan dan chu, kakipah dan dan chu, ken mejoh kahi jeh chun thildang imacha kapeh nom poi. Hiche kakipana jal a chu hiche jonglha hi kapeh ahi, atin, kaloinu chu hiche jonglha hi ahin ana peh in ahi. Hiche a chu kasei nom chu ahi ahile, leiset chunga jonglha tamtah um jongle hiche jonglha kidang tah YouTube kabol jeh a, YouTube a Pathen thu kasei jeh a, Pathen vahchoina la kasah jeh a, tilkhouna ho kasei jeh a, hiche kipana jal a chu nupi, ama hi keihon Daniel nu katiuvin. Ama hi bazar a niseh patep ma tou ji ahin, Daniel nu in hiche YouTube kabol kipapina jal a hiche hi jonglha boh khat hi eipeh hi ahin. Kei jong kakipah mong mong jeng in, Pathen in Daniel nu jong midang thilpha bolna a kipapi thei mihem khat, mi tilkhou thei khat ahi jeh in, anatoh a thilbolna jouse a dehset a bazar a atouna a, inchen louchen, insung vetkolna dinga vahna dinga, me ajohna ho jouse a Pathen in phattheiboh hen lang. Hiche a chu tuni nikho a hi, hiche YouTube ana ve ho jouse, ka YouTube ana ve ho jousen eihetpi diuva, Nu Daniel nu chunga hiche YouTube kabol a, midang katilkhou a, Pathen vahchoina la kasahna ho eikipapina jal a jonglha eipeh, keiman jong kakipah behseh na, kipa thu kahin sei hi ahi.